ur ssawaḍen ara lebɣi-nsen. A widak akk ixedmen akk les bâtons dans les roues, wa s ubaṭu, wa s la barre n wuzzal, wa s imesmaren, wa s isennanen, wa s les vis, wa s les balles, wa s lehdur, wa s tmesses, wa s tmesses. Kul yiwen s yiles, kul yiwen akken i d-issenɣel ssem-is, kul yiwen amek. Yerna annect-agi kulli, ma txedmem les bâtons dans les roues, txedmem-t i yeɛrar-nwen. Ma tessentam isennanen, tessentam-ten i iqejjaren-nwen. Ma tḍeggrem-d imesmaren, tḍeggrem-ten-id i yiman-nwen. Ma tekkatem s yiles-nwen, tekkatem ɣef yiman-nwen, ɣef yemma-twen, ɣef tfamilt-nwen, ɣef lejdud-nwen, ɣef tyesmatin-nwen, ɣef tegmat-nwen akk i tekkatem. Ma telliḍ d aqbayli aḥurri, bien sûr. Ma d wayeḍ, ad t-iɛin Rebbi di ccɣel-is, ça me regarde pas nekkini. Tewtem akk ay iɣerdayen d lexla, i tura amek ara wen-teḍru? Tebɣam ad tessufɣem at wexxam? Aha nuɣal ur tezmirem ara. Ay iɣerdayen n lexla, tura ad tuɣalem ar lexla? Neɣ amek ara txedmem tura? Ad tuɣalem akk ansi ad d-kkam. Ama telliḍ d aqbayli, ay aɣerda n lexla, amek ara teḍru yid-k? Meqqar aɣerda-nni nsen iban, i keččini. Terra-k tmara ad tɛiceḍ di lexla? Terra-k tmara ad tuɣaleḍ d aɣerda n lexla? Ah? Ah, tewtem akk lmeǧhud-nwen. S les puits de pétrole, s ldular, s les têtes pensantes-nwen am yezgaren, a lmux n yezgaren, a lmux n yefrax, a lmux n yiyuzaḍ. Vous ne pouvez pas ad txedmem barrage i rebɛa medden. Ur tezmirem ara. Annect-nni les chars, annect-nni lɛesker, annect-nni les KDS, annect-nni iḥerkiyen, annect-nni n drapuwat. Annect-nni n drapuwat, annect-nni akk i tṣerrfem n drapuwat. Annect-nni akk i tṣerrfem akk, zeɛma i tuffɣa-nni, les marches-nni. C'est sûr, tcemten les casse-croûtes, iṣurdiyen, ffeɣ-d kan ala tuffɣa. Annect-nni yid-wen akk, vous pouvez pas faire un barrage pour quatre personnes. Ayɣer? Parce que wigi d tidet. La vérité, jamais ad tt-yesseɣli lekdeb. Ɣas akkenni, ma ulac la vérité, ur yettili ara lekdeb, lameɛna lekdeb toujours teẓram d acu-t. Attan la vérité tban-d. La vérité toujours tettban-d, tettɣima toujours, en plus d tazedgant. Ma d lekdeb, kunwi yeskiddiben, ahan tumsem akk tura. Wa tumsem akk d iẓẓan, a tumsem akk d aberriḍ. A leqmayel-agi d-iffɣen s drapuwat, s waɛraben, s lɛesker, ur tsetḥim ara, ur tettneḥcamem ara. Ssufɣem-d arraw-nwen, tiḥdayin-nwen, ticixtin-nwen, i waɛrab aḥraymi, i uǧadarmi aḥraymi, i ken-isserɣayen, i ken-itterkaḍen, i wen-ittekksen tiserwula, yettɛerrin tilawin-nwen. Vous n'avez pas honte? A les vauriens, a les débiles. Hein? Vous allez gagner quoi maintenant? Vous allez gagner quoi? Ḥaca terxes ar wigi. Tura diɣ mazal ad wen-d-proposin ayen nniḍen. Ad wen-d-fken leslaḥ bac ad txedmem les attentats, wa ken-ttxelliṣen. Mais après, win neṭṭef deg-wen, ad nwen ad d-iruḥen ad t-nɣen. Muc ad d-yini ṣṣeḥ. Ɛasset iman-nwen, d ayen i s-yeḍran i Ḥmed Uyeḥya, d ayen i s-yeḍran i Sellal, d ayen i s-yeḍran, ayen i sen-yeḍran akk. I Ḥeddad, akka akk ad wen-teḍru. Axaṭer kečč d aqbayli. Ad k-sxedmen, ah? Mi ɛyan, deg walan ulac lfayda, neɣ ur d-tewwiḍ ara, neɣ xas tewwiḍ-d, wwḍen lmerɣub-nsen, tenɣiḍ abɛaḍ, neɣ txedmeḍ l'attentat, ad k-nɣen, mulac ad ten-id-tzenzeḍ. Donc ilaq ad takim, a les Brobros, ay iḥerkiyen, wigi d ṣṣeḥ mi qqaren medden iḥerkiyen. Lḥerka, lḥerka n ṣṣeḥ d wigi. Lḥerka mačči d win iddan d uṛumi. Lḥerka d win irekḍen taqbaylit-is. Wigi umi qqareɣ lḥerka. D win i d-issufɣen tameṭṭut-is, yelli-s, i iǧadarmiyen. D win ay iɛemmden yettwali, yerna yessusem, yerna yedda-d d aqeffaf. Ur ẓriɣ ma s lxuf, neɣ d tin umi yeqqar tirugza. Aṭas i selleɣ qqaren-ak, ula d Leqbayel-agi, des fois, ils savent même pas répondre aux questions des gens débiles am wigi. Mi ara k-yini yiwen, ma tesɛam imjuhad deg uxxam, in-as nesɛa. Ad k-yini ma ɣef Lezzayer i mmuten, in-as xaṭi. Mmuten ɣef la liberté. Axaṭer ma ɣef Lezzayer i mmuten, ar tura aql-ak tettwasteɛmreḍ. Tu es toujours colonisé. Wigi akk yemmuten, tenɣa-ten Lezzayer. Ɣef wacu mmuten? Ɣef Lezzayer i mmuten. Mmuten ɣef la liberté. Donc imjuhad-agi, umi teqqarem mmuten ɣef Lezzayer, ur mmuten ara ɣef Lezzayer. Ur mmuten ara ɣef Lezzayer, mmuten ɣef la liberté. Parce que uqbel ad ɛicen nutni, uqbel ad ilin, llan en pleine liberté, armi d asmi semman Lezzayer, justement, tettwakkes la liberté-nni. Safi, ttnadin la liberté bac ad kksen isem-agi Lezzayer. C'est comme ça qu'il faut parler. Ur mmuten ara ɣef drapeau. Drapeau teẓram-t wi t-ilan, anwa t-id-ixedmen. U Lezzayer-agi, ẓram wi tt-iddivizin bac ad temmteḍ fell-as. Ur ttemmateɣ ara ɣef wayen ddivizin Iṛumyen. Mmuten, lejdud-nneɣ mmuten ɣef laǧal la liberté d'expression, la liberté bac ad iɛic akken i s-iɛǧeb di tmurt-is. Ar tura, atan a sidi, mmuten ɣef Lezzayer. I tura, arraw-nsen ɛacen akken i sen-iɛǧeb, ils sont colonisés toujours. Sbabben-asen-id lluɣa lɛarabiya s ddreɛ, kksen-asen lɛadat-nsen, kksen-asen iserwula, selsen-asen iqendyar, kksen-asen taqendurt n Leqbayel, selsen-asen lḥiǧab. Donc ils sont colonisés. Donc faut pas me dire que temmuteḍ ɣef Lezzayer, temmuteḍ ɣef la liberté-inek. Parce que akkagi, tu n'es pas libre. Ur tezmireḍ ara même pas d-tiniḍ je suis kabyle. Donc ma temmuteḍ ass-a, ur temmuteḍ ara ɣef Lezzayer, temmuteḍ ɣef la liberté. Ttmmaten medden, ur ttmmaten ara medden ɣef drapeau neɣ ɣef ucifun neɣ ɣef wayen nniḍen. 14 siècles d nnefs i ken-ḥekmen Iɛerbuben, d acu wen-d-xedmen? Xedmen-awen-id, fiḥel ma sxeṣreɣ-d leǧwameɛ-nni umi xeddmen ara igenni, ccɣel-nni n wergaz, ad tettwalim ṣṣbeḥ meddi. Ad d-tɛeddiḍ d yemma-k ad twaliḍ, ad d-tɛeddiḍ d weltma-k ad twaliḍ, ad teqqimeḍ di la rue Fourgon ad twaliḍ. Am wakken kksen-awen ɛeryan di taddart. Ur tsetḥim ara, ur tettneḥcamem ara. Muqel sani yettemcabi, muqlet. Muqel taṭembuz-nni s-xeddmen akken lminari-nni, win akken i yulin ar igenni, ɣur yettemcabi. D lɛib fell-awen. D lɛib fell-awen ad ken-sɣimen ɣef winna. D lɛib ameqqran fell-awen ad teffɣem s la famille-nwen neɣ d waytma-k, ad txezzreḍ ar igenni ad tettwaliḍ winna. Ṣṣbeḥ meddi ad tettwalim, après teqqareḍ Ḥmed Aberkan iṭeyyeḥ. I winna tettwalim mačči d aṭeyyeḥ. Yak tettwalim-t akk, tettwalim-t akk. Deg mi d-tekkrem ṣṣbeḥ tettwalim-t ar igenni. Ah? Ixdem-awen-id akk akka. Qqimet fell-as. Ah? Akka neɣ ala? Ur tsetḥim ara Leqbayel? Xedmet lǧameɛ mebla winna. Mebla ma xemlawen-id aṭembuz-nni. Ayɣer l'église mačči akken i iga? L'église mačči akken i iga. Mi lǧameɛ xedmen-t am winna, Muḥuc-nsen d ayet ccɣel-is. Ḥaca tilawin. D'ailleurs, leqran-ines akk ɣef tlawin. Leqran-ines akk ɣef zzaniya, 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 ṣṣbeḥ meddi. Jamais ufiɣ i leqran amek ad xedmeɣ apurṭabl, neɣ amek ad slufuɣ takeṛṛust. Normalement, leqran i wannect-a. Leqran, jamais ufiɣ leqran diɣ deg-s l'éducation. Ttrebga, ulac. Jamais ufiɣ leqran deg-s lḥaǧa l'intelligence, lefhama. Ḥaca la ruse. Jamais ufiɣ leqran tella deg-s la logique. Ḥaca l'imaginaire. Ḥaca ayen ur zmireɣ akk ad prouviɣ. Lǧennet, ǧahennama, din Ṛebbi, laxert. Yenna-yas nniɣ-ak, asif dihinna, isaffen dihin, leḥmar lɛinat, neɣ asmi-s akkenni, ɛinat leḥmara, neɣ amek i s-qqaren akken. D ayen akk, c'est l'imagination, c'est tout. Amek ad mmteɣ ad ruḥeɣ lǧennet, bac ad afeɣ asif n ccrab, asif n tamemt, asif n wudin akked tlawin? D leqran wagi, d Ṛebbi ad k-d-inin, d Ṛebbi ad d-iceggɛen ayen am-agi. C'est une honte pour vous, a Leqbayel, ma tettamnem akk s ccɣel-agi. Amnet s teqbaylit-nwen zeddiget. Lukan yeẓra Ṛebbi diri-ken, ad wen-d-iceggeɛ taktabt am tagi. Ad wen-ifk uxeṣṣar akka i ten-ifka axeṣṣar i nutni. Mlet-iyi-d anda yella waɛrab tqeɛɛed tmurt. Ayaw, cqarreɣ-ken a les KDS-agi i yugin ad uɣalen d iqbayliyen, ulamma kkren-d d iqbayliyen. Bɣan ad uɣalen d aɛraben s ddreɛ, mlet-iyi-d, neɣ a Leqbayel-agi tinselmin, neɣ inselmen-agi i yeẓẓan, ẓriɣ s lxuf akk i ken-rran akka, mlet-iyi-d yiwen deg-wen, yiwen deg-wen, ad ixeẓẓer iman-is ar lemri, ad s-yini, ayagi akk i xeddmeɣ, taẓallit-agi, aqendur-agi ttlusuɣ, neɣ aǧerbub-agi ttarraɣ ɣef uqerruy-iw, c'est du faux. C'est du faux. C'est pas une réalité. Ayɣer xeẓẓer kan amek i k-id-isɛa Ṛebbi-inek, xalaqaka Allah, est-ce que s uqendur ɛeryan i k-id-isɛa? Anwa k-iselsen aqendur? I kemmini, amek i d-tluleḍ? Mačči ɛeryan. Ɛeryan akk i d-lulen. Anwa ken-iselsen akk iqenduren i userwula ayen atan d yemma-twen? Yemma-twen tsels-awen kabyle. A tmeqqrem tettlusum arabe. Mais non, ur tettbeddileḍ ara. Qqim kan akken i d-tufiḍ yemma-k tettlusu, neɣ akken i d-tufiḍ baba-k i yecbeḥ. Tura win yellan d aɛerbubi yufa-d baba-s yettlusu aqendur, Allah isahel ɛlih. Je m'en fiche. C'est sa culture. Moi, ça me regarde pas. Mi keččini ay aqbayli i iceɣben. Acu d-tekkseḍ i tezdeg? Acu d-tekkseḍ i les savants n ṣṣeḥ? Wid i d-isnulfan, i d-isnulfan, i d-isnulfan. Acu sen-d-tekkseḍ? Mačči d lkuffar widak, a lkuffar. D wigi akka k-ittkellixen i d lkuffar. Wigi d ṣṣeḥ d lkuffar. Ils sont en train, ils sont en train de te faire souffrir dans ta vie. U yerna sans te rendre compte. Mi ara tendemmeḍ akka ay aqbayli? Tɛeddaḍ 40 kif kif, tɛeddaḍ 50 kif kif. Arraw-ik walan-k temmuteḍ, tebɛen-k akken i telliḍ. Ayɣer ah? Llan ay atmaten, baba-tsen inɣa-ten Ben Bella, iluya ifassen. Acu qqaren vive l'Algérie? Init-iyi-d wigi anda ara ten-terreḍ? Amek ara sen-txedmeḍ tura lɛibad imi ad terreḍ ɣer ubidun? Ur ten-yettawi ara, ad terreḍ daxel ubari. Ad k-iɣiḍ ubari ad ttraḥen. Yerna ad ten-ḥwiǧ i waman. Amek ara sen-txedmeḍ i lɛibad am wagi? Init-iyi-d wigi tura, imecṭuḥen-agi, i k-iqqaren vive l'Algérie, neɣ yettergamen akk Leqbayel, neɣ yettergamen Ferḥat, neɣ yettergamen drapeau taqbaylit, neɣ yettergamen drapeau imaziɣen. Imecṭuḥen-agi, init-iyi-d, est-ce que tettxemmimem s lmux-nwen neɣ s waddi tettxemmimem? Aql-aken-id tḥeḍrem, arraw-nsen ttruḥun en vacances, kunwi ad truḥem ad tessexsayem times, ad tewwem dinna, am yefrax, la les pompiers, la aman, la ddin Ṛebbi, u yerna teḥya Lezzayer. Kul 5 iseggasen acu ara wen-d-snulfu? Aha, fket-iyi-d yiwen deg-wen, a les jeunes yeffɣen les vacances, tranquillement. Mi d-wwḍen les vacances, ad wen-d-snulfun lḥaǧa. Ma mačči d times, ixuṣ lgaz. Ma mačči ixuṣ lgaz, ixuṣ uyefki. Ulac lviza, ulac ddin n Ṛebbi. Ayen terra-ken tmara, neɣ? Awal-iw ar da, vive la Kabylie, libre, indépendante. Aqbayli, ad k-ihdu Ṛebbi anda ma telliḍ. Iḍelli tɣelḍeḍ. Uɣal-d ar ubrid-ik. Uɣal-d ar yemma-k. Attan tsetḥa yes-k. Uɣal-d ar lejdud-ik yemmuten ɣef la liberté, han setḥan yes-k. Mačči d 4 duṛen i s-usakkes lqeḍn, ur tettaǧǧaḍ ara jeddi-k-nni yemmuten ɣef la liberté ad iṭṭes, ad yemmet, ad yesteɛfu akken iwata. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.